Bonjour, bonjour. Aujourd'hui, c'est une soirée de cuisine qui nous attend, une soirée de cuisine à Bassin Labou, bien entendu. Et ce soir, on va pas changer les choses de façon fondamentale. On va aller vers les fondamentaux. Oui, parce que ce soir, ben, on va faire un petit rougail saucisse, hein, avec des gros piments. Alors peut-être que quelqu'un m'a dit, ouais, ça c'est une chanson, ça. Ouais, ouais, ouais. Et qu'on va faire peut-être de la farce de ça, non, des gros piments farcés aux saucisses. Ouais, les gros piments farcis, là, quoi. Hein, trempés dans un petit peu de l'huile avec une pâte à mousse, une pâte à beignets par-dessus. Peut-être, hein, on sait pas, hein, parce que entre un la di, l'autre la di, na rienk si la route littorale i trouv la di la fé. Donc, du coup, mi koné pa ankor, hein. En tout cas, sak mi lé sir, c'est que, ben, nou va komans la kuizine dans un petit instant et nou va fini forcément avec un rougail de tomates. Un rougail de tomates. Qu'est-ce que mi di aujourd'hui, moi, là ? Oh là là, on a l'esprit ailleurs, moi, hein. Un rougail de saucisse. Que dis-je ? Deux rougails de saucisse, ou peut-être deux rougaux de saucisse, hein. Ouais, non, mais pas vrai, deux rougails de saucisse, hein. Et un de poulet et l'autre avec du porc, hein. Ouais, donc du coup, ben, moi, j'y vais. Il y a Emilien qui doit sûrement arriver parce que je suis en retard encore aujourd'hui, hein. Et puis, ben, ce soir, il y aura un petit peu de monde, mais pas beaucoup, très, très, très peu de monde, hein. Voilà, on y va et puis après, on se retrouve dans un petit instant comme d'habitude, hein. Allez, à bientôt. Koman sa va, Emilien ? Té, bonjour. Bien ? Bien ? Tranquille. Ben, un petit soirée tranquille ce soir, hein. Ouais, le temps est agréable et frais. Ouais, ouais. É i rès rienk pou fé kui manzé. Koman manzé sho la, ouais, romèt le kor an form. Ah bon ? Ah oui, té, manzé sé la baz, sa. Ouais, ouais, ouais. Kanal Austral, manzé sé la baz, hein. Manzé sé la baz. Alor, aswar, kosa nou la manzé la ? Aswar, nou na langous. Ou la amenn in ti kari langous, parske nou lé pa nonbré, donk du kou, in ti kari langous. Ti kari langous. Konmsa. Alor, langous, sé sort. Ben, i sort dan la mèr, ousa ou vé i sort ? Ah bon, ou kak i sort avèk... Moin, i mark Madagascar dsi. Oui, parske sa, bonpé de langous de Madagascar, sa, parske Madagascar est un pays qui produit beaucoup, beaucoup de produits de la mer, hein, et tout. D'accord. Ben, sé in il, hein, in Alex Tazama. Alex Tazama, big up aou. Anou, nou manz. Aou, voilà, nou, nou manz, nou. Voilà. Mé bon, marmay, li. Ouais, li, sa, ah, mé moin, Mascarène. Ah, mé moin, Mascarène, voilà, au Port. Voilà, voilà, voilà. Au Port, fo dir la vil, au Port. Ah, d'accord. Avèk tout bann kopin, le bann travayèr avèk ou la, le bann lékip la. Sébastien, Elena, tout le total, le kapital. Voilà. Kanal Austral, i fé azot in gro big up. É Kanal Austral, zot i koné, lé mazistral. Voilà, ah bon. Voilà, voilà. Apré, nou na dé sosis osi, hein, sosis poulé, sosis pork, hein. Sosis poulé, sosis pork, la, i mank sosis poison, apré, ben, sé gra. Sa fé dans in ti madam. Alor, sosis pork, sosis koshon, ah, mi koné pi. Mé le ti séga la, ben, sé in ti montaz, ou ben, in ti bonom avèk in ti madam. Ben, demoun i gard sa, le gayar. Ouais, ah oui, alor. Hein, ah bon. Alor, lé sosis la, nou va dékortiké in ti pé lé sosis. Nou la pri dé gro piman. Mé pa trè, trè gro, lé gro piman, hein, mé pa grav. A mèt dedan, pétèt in ti pat a bégné par dsi. Apré, nou la fé dé bégné, piman farsi, voilà. Piman farsi avèk in ashèt sosis. Voilà. É pi apré, sosis poison é sosis poulé. Sosis poulé, sosis pork, mé apré, nou va oir pétèt ant lé dé la, nou la fé in ti rougay, in ti rougay sosis. Ah, mé mèm lé bon la, dan le tan koman lé fré, bon, sé sho. In ti rougay sosis a koté, hein. I rofé. In ti pé de piman krazé, in ti pé de ri blan, pa de grin ditou zordi, pa bezoin, hein. Dakor. É kisa i fé kui manzé la ? Ben, na, mi sé pa, moin, na Toto, na Bernard, na Kevin, lékip, lékip. Mé mi koné pa, moin, pou linstan, nou lé a dé. Lékip Kanal, ouais. Pou linstan, lé rar, hein, zordi, ben, nou la pa de pèrsone ékstérièr, hein, dakor, dakor. Ke dé pèrsone de lintérièr. Voilà. Sétadir dé jan ki travay Kanal Austral. Voilà, hein, lékip. Ah bon. Bon, alé. É in ti big up tout demoun i gard Kanal Austral, in ti big up mon kamarad Eddy, parske li, toultan, li di kan li gard, li lèv, li lèv, li dor dovan Kanal Austral. Hein. É kan li gard, apré li apèl amoin, li di amoin, « Eh, kosa ou an pans ou ? Hein, Emilien, kosa ou an pans ? » Mé sa, li rod kosa i vé dir, kosa ou an pans, moin pankor trouvé. Hein. Eh, koman trouvé, ma di aou. Lé bon. Alor, Eddy, big up aou, ékout madam, hein, avèk la fami. Lé bon, ok, alor. Super, sa. Alé, nou artrouv talèr. Ah bon. Sa roz flèr, non ? Alé, oh oui, sé bon, sa roz flèr. Ben ouais. La ou aroz lé flèr isi, alor. Ouais, té, ben, lé flèr fo arozé sa, sé parèy. Demoun sa, i fo de manzé, ben, flèr parèy. Sa sé in kokedama, ou koné, kokedama. In kokedama, ouais. Mésyé la, japonais, sa. Les kokedama. On a fabriqué ici, il y en a encore là-bas, sur la scène. Hein, on voit sur la scène là-bas. Eh ben, ça, c'est des kokedama qu'on a fabriqués ici, hein. Voilà, lé zoli. Mais il faut arroser un peu de temps en temps. Dolo, koman nou manz, nou ? Bah oui. É li lé fasil d'ay dolo, in. I aroz in ti pé an plin milié. Normalman, la di fo mèt tranpé, fo mèt tranpé, mé kom li lé lour. Ouais, épi li lé atashé déza, in. Tanzantan, li day in pé dolo, lé bon, li. Le méyèr, si ou mèt ali tranpé, ou na pou 2, 3 zour, in. Voilà. Tranp ali dan in bak dolo, épi apré 2 ou 3 zour. Apré, ou lès ali dégouté, apré ou pran ali. Voilà. Mé apré, i fo le tan, in. Ouais, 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 ouais. Isi, sé pa in laboratoir, mé sé in lantrepriz sérié. Bon, alé oir in kou lézot alor. Alé gard, mi avèk dolo, moin. Sé bon. Ah, sé zoli, kokedama. Voilà. Ah, sèt-la osi, lé pa mal, in. Kèl Veliama ? Veliama. Veliama ? Ouais. Koman sa va, mésyé Toto ? Ou lé bien ? In ti pé. In ti pé ? In pé fré, mé kom in zédi soir. Kom in zédi soir, oui, bien sir, zordi sé zédi. Pou sa, nou lé pa nonbré zordi. La vèy 15 out. Ouais, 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 mé kan mèm, sa va pasé, sa. 15 out, lé férié, sa ? Oui, lé férié. Ou koné, non ? Bin, mi koné pi, moin. 15 out, sé la fèt la Vièrz, sa. Ah bon ? In, non, mi koné pi, pétèt, ouais. É i paré ke sa anlèv 2 zour férié bientô, la, an Frans. I mérit. In, i mérit. In, bin, ou travay pi, pa grav. Néna bonpé bann moun i travay la, zot i di konmsa, lé pa bon, zot. Bann sindika, la, i plinn azot, in. Mé apré, 2 zour férié, i paré, i ramèn 4,5 milliards d'euros dans le caisse du gouvernement. De tout manièr, gouvèrnman fransé la, li koné koman fo gingn larzan, li. Li pran tout sa, ou gingn in ti pé, li pran si ou. Ah bon ? Apré, li distribié, fé konmsi sa lé ali. In. Konpran ? Eh bin, alor, ouais, néna manièr pou li, de tout manièr, Léta fransé la, difisil. Koné pa koman li travay. Ah ouais, 1,5 milliard. Non, 3,4 milliards d'euros. Enfin, non, 30, 40 milliards. 300 000, enfin, ma vérifié. Ah, in bonpé, in, in bonpé, in bonpé, in bonpé. Mé li donn mèm, in. Ouais, ouais, ouais. Li donn mèm, in. In. Apré, li fé fèrm tout bann zantrepriz. In. Kan ou sov bann zantrepriz, sa, li sa réisi avèk li. In, in. É tout tan fèrmé, li va trankil. Bin ouais, ouais. De tout manièr, li an fou, li fé dé manda. In. Li fé dé manda, manda. 30 milliards d'euros, mi kroi. Non, 300 milliards d'euros. Voilà, voilà. 300, 310 milliards d'euros, exactement. Bon, la, mi koz, mi vérifié, voilà. 310 milliards d'euros, fé bonpé, in, in. La, poukoi ariv 400, 310, la ? In, bon, pétèt ke, bin, na pa fé la miz a zour, alor. Mé sa vit, in. Li donn. In instan, in instan, in. Li donn, ah oui, sé osi bien. Ah, moin, mi èm pa, mi lé pa fransé, moin, de tout manièr. Ou lé indien, ou lé malbar, ou lé koi ? Rényoné. Ou sibi la loi fransé, ou na papié fransé, soi-dizan. Mé kosa li fé, li pou fini ou. Mé dan dot péi, lé pir, an se moman, in. Ah. Kan nou relativiz, nou voi ke lé zot péi, sirtou lé zot péi d'à koté, in, nou lé in pé lé dir, vréman, kan mèm, in. Ou la pa rien. Ouais. Rien. Moin, lé pti travay, lé pti ankor. Rien, pa rien, finalman. Tout i apartien Léta. Tout. Out kaz ou abit dedan, lé pa ou. Mé, aou mèm lé pa ou. Out loto, tank ou pankor ranboursé, li lé pa ou, épi si ou la fé in afèr, ou pa pèy ali, li la sézi mèm. Li la sézi. In ? Aou lé pa ou. Ékout, ah, lé sérié. Bon, bon, bon. Alor, ah, mi fé in ti big up pou tout bann moun, i di amoin fé in ti koukou pou zot. Mi koné pi lo non, bin, mi fé touzour. Sa ti rokoné. Sé bon. Dakor, alor, OK. É la, se soir, sé in ti kari langous. La boush lé fin. In, la boush lé fin ? Dakor. Épi lot koté, laba, koté Miguel, koman i apèl lasosiasion, in ? Lasosiasion komorièn, la ? Je me rappelle plus. La. In, mi rapèl pi. Poukoi sa fé in ti big up lasosiasion komorièn. Oui. Mé bon, in. Mi fé touzour. In, pou tout lo moun, tout lo moun. Oui, pou Marie osi. In ti koukou Marie. In ti koukou Marie. Bin. Apré, pou tout lo moun i vien isi. Bien sir, bien sir, bien sir. Marie, out kopine, sa. In ? Amoin ? Non. Oui, out kopine mèm. Èl di amoin konmsa, o dépar, ou la gard ali in pé an kouyon. In ? É apré, a la fin, alor, ou la gard ali in not zié. É kan li mas out do, èl di amoin konmsa, ou la gard ali avèk dot zié. Non, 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 non. Donk, sé bon, ou lé pardoné. Bon, bon. Marie, nou fé in ti koukou, in. Voilà, in, son mésyé osi, in. Son ti mésyé zorèy. Voilà, lé bon. Apré, in rougay sosis, alor. In rougay sosis, kosa sa fé, alor ? Son rougay sosis, koman ? Bin, in rougay sosis, koman ? Konm tout lo moun i fé. Konm tout lo moun i fé ? Bin, konm normal. Zoignon, tomat, piman. Mé alor, oui, in ti pé. Avèk zoignon vèr par dsi. Zoignon vèr, gro piman. Voilà. I mèt lay dedan, i mèt pa. Non. Non, lay, anfin, lay é zinzanm, sa i fé pou le kari langous. Bin, sèrtin pèrsone i mèt. Hein, sèrtin pèrsone i mèt, hein. É apré, Calix i vien talèr, Calix sa fé anou in piman farsi. Lé bon. Piman farsi avèk sosis dedan mèm, hein. Bin, i di konmsa, lès troi ou kat sosis pou li a koté, pou li fé in ti piman farsi, zis pou fé in amuse-gueule, la, tout de suite, parske nou la zamé fé piman farsi isi. Hein ? Bon, alé rod la farine pou li. Ouais. Lé bon, Toto ? Bon, alé. Hein, lé bon, alor. Hein ? Hein ? Ouzama, Ouzima, l'association comorienne, mi rapèl pi. Ouais, l'association comorienne, big up azot, hein, avèk le bann association maoré la isi. Épi, bin, zot i koné koman i lé Kanal Austral. Sé lanbians, 24 sur 24. Alim zot télé. Alim zot télé, lé zot i vé. Ouais, mé la, sa fé la kuizine dan zot télé, hein ? La, mé parèy, la po tomat dan le koin pilon, moin, la. Hein. Mi ash tomat, mi ash tomat pou kuiziné Toto. Ah, ah. Dakor, alor. Bon, alé, bon, alé, nou sava kuiziné in pé, la. Hein ? Alon kuiziné. La, nou atann Calix osi, Calix i ariv dan in instan. Calix i vien fé piman farsi. Piman farsi. Voilà. Ah bon, Kanal Austral, lé mazistral. Sé la baz, la bouf. Ouais. Alor, Toto, ou fine nétoiy le langous tout, hein ? Ouais. É la, sa fé revnir ali, la. Hein ? Voilà. Konm li lé bien roz, apré, la poz zépis dedan. Ouais. Hein ? Mé in pé d'moun i fé pa revnir le langous, sa sé la, de lor konm poison. Hein ? Mé mi trouv lé pa tro bon. Hein ? Sirtou bann langous la lé konzélé, parske sa, sé pa dé langous fré, hein. Sé langous déza konzélé. Li lé lib. Ah, li lé lib. Hein ? Li lé lib, fé koman li vé. Ah, bin oui, li lé lib de fèr sak li vé, mèt in pé de sèl dedan kan ou fé kui ali, hein. Omoin, konmsa, li devien bokou, bokou pli roz. Voilà. Li devien pli roz. Parske sé le ka de le dir, parske la, li sanz de koulèr, li devien roz, in roz oranzé. Sé oranzé, sé roz. Sé roz. Lé zoli. Vu de loin, pou sa anvi, on diré dé kafar. Ouais. Hein ? Li revien vit, li, hein. In instan, hein. Nou nora pa le tan prépar zépis. Sé bien, non ? Ah, fine prépar zépis ? Eh bin, ou sa vit, ou, hein. Ah bon ? Sosis i bouy touzour. Hein ? Ah, sa sosis konm la, la, i fo bouy in foi ou dé foi ? Fé bouy in pé. Sa sosis pork, hein ? Hein ? Sosis pork. Fé bouy in pé. In lo solman ? Oui. Sé bon. Ah ouais. Koman ou prépar in pé le sos ? Zépis lé pré, hein, Milien i atann kui son tomat laba. In instan, hein. Dé pa troi mouvman, la fini. Ah, moin, oui. Ouais. Lay, zinzanm, le tin, zoignon, i rès lé tomat, hein, pa de piman zordi, nou la di, dedan, hein, nou vèra, mé zordi, Toto la di pa de piman. É ansuit, le safran, hein, le safran. Donk, ou lès le tin, ou lès lé zoignon avèk, ou lès tout avèk, ou, hein. Bin ouais. Bin oui, tout i kui avèk. Sé le mèm zafèr. Sé le mèm zafèr. Ah bin oui, hein. De tout fason, ou la touzour fé konmsa, tout lété bon, hein. In ti pé safran tout de suit dedan. Sa du curcuma, hein, pour les gens qui nous regardent et qui sont en métropole ou en Martinique, le curcuma, ici, on l'appelle safran, nous, vulgairement. Hein, mais c'est entré dans les mœurs, et maintenant, quand on parle du curcuma, on dit du safran. Voilà. É li fo mèt in ti pé dolo pou li kui, li. Dan le tomat, lé sifizan. Non, fo mèt in ti pé. In ti pé dolo. Ouais. Milien, vien mèt aou avèk tomat la. Bin, li vien trapé, hein. Ouais. Ouais. La larjman asé, lé bon, la. É pa bezoin bonpé, hein, voilà. Voilà. Tomat lé pa bien rouz, hein. Bon, tomat sou sèr konm la, la. On y est que ça. Ouais. Voilà, nou na in bon kari langous an dirèk, la, donk avèk tout lé zétap, hein, la pa rat lé zétap, nou di la, hein. Non. Ah, zordi non, hein, zordi donn tout lé zétap, la, hein. Voilà. In ti pé zoignon vèr, mèt par dsi, mé mi kroi néna dan frizidèr, si la pa dan frizidèr, nou sa trap in pé dan zardin. Hein ? Voilà. Alor, dolo lé pré, koté dolo. Oui, dolo, dolo. La, ou lès tomat bien kui, alor, Toto. Ah, fine kui, in. Fine kui ? Tomat son kui. On va rajouter un peu d'eau pour faire une sauce et on laisse réduire la sauce après, le bouillon. Voilà. Contrairement à un cari de poisson, on rajoute pas de l'eau. Dans un cari langouste, un cari camaron, on rajoute un petit peu de l'eau, hein. Ah ouais, pa parèy. Pa parèy. Ah oui. Ah, la di, oui, pa parèy. Voilà. Et après, que les oignons verts par-dessus, hein. Bon, il y a pas de piment dessus aujourd'hui, là-dedans, hein. Pas de piment là-dedans. Voilà. On attend un petit peu. Ça avance, ça avance, hein. Hein, quelques minutes plus tard, là, on a fait quoi ? 10 minutes, même pas 10 minutes, là, à peu près, hein. Donc, on laisse réduire encore, hein. Oui. Le feu, lé fèb oubien lé... Ah, lé for, la. Le feu, for, la. Fo bès in pé le feu. Apré. Ouais. Ou la mèt de sèl dan le... Bon, le sèl ? Ou la mèt de sèl kan ou la fé frit, hein ? Kan ou la fé frit le, hein. Camille, vien. Zoignon. Akoz zoignon ? I bril mon zié. I bril out zié ? Mi di aou. Bin, di aou osi mèt linèt konplis, zoignon. Mi gingn, bin, moin, èk mon madam, fo pa moin pléré konmsa. Oua, zoignon la, apré, tantine an grin konm li la. Ah bon ? Ah bon, donk le zoignon la, tantine an grin. Ah, sé tantine an grin, zoignon la. Li bril le zié demoun, li fé plèr amoin. Pourtan pa fé rien, mé kan asali pou mèt dan kari. Li fé plèr amoin, an grin son marèn la. Bon, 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 bin, lé bon. Bin, ékout, proshèn foi la, ou koné koman fo fèr ? Hein, ou mèt aou in voil. Té, amoin pa lésèr, amoin. Ah, pa lésèr, ou ? Non. Non, pa in voil konm lésèr, in voil konm lé fanm mizilmane, lé noir. Sérié, gèt sa. Bin, mi voi, mi voi. Fé pa sanblan, hein. Ah, ou Toto, sot fot, sé. Eh, i bril le zié, vréman. Bon, alé, lav in pé out zié. Té, mé, lé vré, té. Té, Kanal Austral lé mazistral, mé le zoignon pa mazistral, hein, mé promié foi mi oi zoignon i bril mon zié konmsa. Ah, eh bin, di donk, bon, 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 bon. Tonèr, la soudir, bin, sé pa le zié konmsa. Hein. Vo mié ékout la soudir dan zié, pa zoignon, la. Bon. Bon, bin, mi lès aou alé lav out zié. Mé ou aromèt ankor out zié an plis. Eh, malbar, moin, sa fé plèr pa. Moin, la, zoignon, mi plèr, sérié. Eh, big up Kanal Austral. Ah bon. Parske Kanal Austral lé mazistral, i fo soufrir pou èt bo. Alé, té. Ay, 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 ay. Ah. La, lav le sosis. On atak le sosis, hein. Hein, Calix la di ou pé lès troi ou kat sosis pou li. Ouais. Pou li fé son piman farsi. Hein ? Sa sé la gama, sa, hein ? Sa osi sé bon, li, non ? Sa sé la gama, hein ? Bon. Fé revnir le sosis la. Sé in étap obligatoir, sa, pou in bon rougay sosis. É fé revnir le sosis, hein. Konm i diré an bon latin, condition sine qua non. Hein ? Bon, la, sosis bien frit. Bien, bien frit. Tonm pa Toto. Ou zèt in pé luil la, hein ? Ah, parske tro d'luil dedan lé pa bon. Donk sa zèt dan fon la kour, konm kréol lontan. Bin ouais. Kréol lontan, déza dan fon la kour mèm, hein. In ti pé d'sèl dedan, hein. Voilà, in ti pé d'sèl dedan. Tout de suite les oignons. É sa sé piman, hein ? Ke piman, hein ? Ouais. I mélanz pa, hein ? Larg tout dedan, i atann apré, hein ? Alor, tomat lé pa tro mir. Tomat pa tro mir. Donk, fo kolor ali in ti pé avèk safran, hein. Nou répèt, sé ke piman, sof ke kréol la pri sa konm safran. Donk, mintnan, sé antré dan le droi komin. Nou apèl sa safran. Ouais, sé bien, moin i mèt, hein, moin i mèt pa. Ouais. Ah, ou mèt touzour in ti pé safran dan lo rougay, hein. Voilà. Épi safran lé bon pou bonpé de shoz, hein. Apré, shakinn na son gou, hein. Shakinn son gou. Voilà, la koman i fé la. Hein ? É ansuit, lé tomat dedan, hein. Donk, lé pa tré konpliké parske ladan, la poin lay, la poin zinzanm, la poin lo tin. Hein ? Parske ou di amoin konmsa ke tout lé déza dan lo sosis, évantuèlman. Ben ouais. Ouais, mé fo konèt bien out sosis, hein. Parske si ou na in sosis ke ou koné pa, pétèt la poin tro zinzanm dedan. Là, on attend que les tomates sont cuites. Sé sos sitron. In ti bol, moin. Hein, voilà, in ti bol. Sa fé in sos sitron. In ti bol, moin, ma fé mèt la. Sos sitron. Sa fé sos sitron. Sos sitron. Ben, tout lé demann, li va fé. Ben, li va fé, ben, li va. Di pa dan télé, sirtou. Non, mé avèk in kouto. Avèk in kouto, té koup bien. La, ou la pran in kouto, koup pa bien. Hein ? Alor ke o milié, ou na in ti kouto, i koup bien, ouais. I koup bien, ouais. Ah. La, ou ropas lo kouto. Parske kan ou na in kouto, i koup pa bien, la. Ala, bon, lo kouto, sa, ou ramas, bon, ou ramas lo kouto, ou ramas. Moin lé bien, moin ramas, moin, mé la pi, moin, koman, bon, dan mon kouto. Dan mon malèt. É banna la ofèr amoin in malèt, hein. Sé Chloé la ofèr amoin in malèt de kouto. In zour. Donk mintnan, kan tout lo moun la bezoin in kouto, mi prèt. Ah, ou mèm i donn, pa ou. Ouais, mi prèt. Apré, la di aou konmsa, prété, sé... L'emprunt, c'est la ruine. Voilà, l'emprunt, c'est la ruine. Voilà. Mi prèt pi, moin. Ou prèt pi. Mé apré, mi na bon kèr. Ou koné akoz ou prèt ? Hein. Parske ou la pa, ou té zanfan kèr. Pa té zanfan kèr. Non, mé di, mi na bon kèr, ou di, moin té zanfan kèr, é Claudine laba, koman i rigol la. Ou voi ali. Moin té zanfan kèr, i koné li. Hein, bon, Toto, kosa ou fé avèk, koup ali asé gro la. In ti sos sitron la, hein. Parske kan néna langous, sa fé konmsa la. Lé bon, ti rougay sitron, hein. Lé bon. Moin, mi fé sos piman, mé konm la poin vinèg. Ah oui, la poin vinèg. Donk, mèt sitron dedan. Bonsoir Claudine, koman i lé ? An form ? Bonsoir, oui, sé la form. La, ou antrin fé koi la ? Antrin koup sitron, mé sa fé in sos sitron. Ah, dakor. San piman. San piman. Bon. Alors, mesdames, messieurs, regardez la cuisinière. Elle est en train de faire une sauce de citron sans piment. Ah bon ? Dézolé, kou d'kouto. Oui, lo kouto i koup pa. Koup pa konm i fo. La, pou mèt zoignon avèk ? Ben, in ti pé. Sèl, poiv ? Non, pa poiv, lo sèl. Sèl apré. Sé tou ? É ben, sé tou. Non, non, piman, mèt pa ? Non. Mèm pa in demi grin ? Ouais, mé mi pé mèt in ti piman, mé san, mi anlèv lo grin. Dakor. Mé voilà, zis pou parfimé. Dakor. Voilà, mesdames, messieurs, zot la vi, madam la, li la fé son sos piman san piman. Son sos sitron san piman. É Toto isi, la fé son sos sitron avèk piman. Hein, Toto ? Ah bon. Ah bon, zay. É lo bos i asiz, i vèy. Koman i lé, bos ? An form ? Moi, je surveille. Ouais. Ouais, moi, je suis ce soir un surveilleur. Ouais, ouais. Ou gard koman i lé, koman i travay. Ouais, mi gard koman banna i travay, parske toultan moin mèm, moin mèm, donk. Alor, souvan, toultan, zot i antann son voi, mé zot i voi pa li. I voi pa li, é la, zot i voi li, é zot i antann pa son voi. Sé moin i ranplas son voi. La, ou fé Jean-Claude, ou la, hein ? Ou fé lo Jean-Claude, ouais. La, ou fé lo Jean-Claude, hein ? Alor, mesdames, messieurs, sé moin Jean-Claude Coindin, é si zot la bezoin in ti kaz, alé, pas lo 6. Non, mé atann, atann, mi ésplik aou koman i fé sa, hein. Bon, je suis Jean-Claude Coindin, patron de Case Créole Construction, mé néna in afèr pou dir azot. Zot i koné, mi fé la kaz lo moin shèr néna La Rényon, donk si nou na in ti bout térin par la, ke zot i mèt dési, in ti kaz an béton, pa tro shèr, oui, pa tro shèr, hein, sé shé moin k'i fo vnir parske shé Case Créole Construction, la, hein, pou in ti pé plis de 50 000 éro, zot néna zot kaz an béton. Alor, zot i ézit pa, zot i apèl amoin, mi atann aou, mi atann azot, hein. É ben voilà. Ou la vi sa, 30 an, 30 an bientôt, 30 an de Case Créole Construction bientôt. Donc, eh ben, c'est quand même une référence, quand même. Pas beaucoup d'entreprises qui construisent des maisons ici à La Réunion peuvent se vanter de dire que on est là depuis 30 ans. Eh ben oui, on est là bientôt depuis 30 ans, hein. Eh ben, ça va faire 30 ans avec des employés qui sont là depuis des années et qui aurait dit que les gens comme nous qui ont décidé de construire des maisons très bon marché, des maisons qui défient tous les prix de la concurrence, exactement comme les prix de l'équilibre. Oui, parce que ça fait partie aussi de l'équilibre, eh ben, qui aurait duré comme ça autant d'années. Ben, nou lé la, nou la travèrs dé zépok prèsk, mi di, nou lé ankor la. Je sais pas jusqu'à combien de temps, hein, mais tant que Bondié donne à nous la force, nous sera toujours là pour construire encore des maisons ici à La Réunion, et des maisons, et des maisons, et des maisons encore, avec des personnes qui sont super qualifiées, avec un personnel qui est super sympa, et après avec des clients qui tous les jours nous remercient d'être là, nous remercient presque à la limite d'exister. Eh ben, nou retrouv, hein, épi ézit pa, apèl amoin si ou néna in ti kaz pou fé, hein. Moin, mi sera zot konstriktèr. Kanal Austral, lé magistral. Ah bon ? Le langouste qui cuit encore et encore en petit feu, petit feu comme ça, juste pour faire réduire un petit peu l'eau qu'on a rajoutée tout à l'heure, hein, mais juste pour faire réduire. Mais il faut surveiller de temps en temps, hein, parce que après ça, c'est un peu mesquin, ça, le feu là, hein, et si on tourne la tête, eh ben, on revient, et puis le truc, il est brûlé, un peu comme caramélisé, hein, exactement comme ce qu'on a oublié une pintade dans le four. Ouais, ouais, exactement. Bon, on revient dans un instant. Toto, ou koup sa bien. Ma toujour été an admirasion dovan ou. Hein ? Non, mi ramas sa. Sé sitron. Bon. Na de la bone vésèl, hein ? Bon, Toto, koup pa out min, hein ? I risk pa. I risk pa. Non. Sé lo rougay de Toto, sé fini. É sa, sé la mèm shoz san piman. Une différence de couleur quand même, hein ? À la mode Aladin. Pou lo poison, sa, toi ? Pou lo langous ? Non. Ah, pou lo, la sosis. Voilà, la tomat dedan, fine bien fonn. Prèsk bon, la, hein ? La, ou rajout lé gro piman dedan. Zèt sa dedan konmsa. Avèk bonpé, hein ? Mé la kalé. Hein, parske lavé in bonpé, mé ouais, sa pou kalé, parske kalé, sa arivé la. Sa va. Lo gay sosis, sa fini. É bon, hein ? Sa va, Calix. Koman sa va, mésyé Calix ? La, i fo prépar la pat. Ah ben, kèl... Apré, fo lès 1 èr d'tan repozé. Mon Dieu Seigneur, hein ? Lès sa pa 1 èr d'tan. Di, i pran pa son tan. La shof ali, la shof ali, va repozé. Ah, si mèt in kou de fé, pétèt i va alé pli vit, hein. Alor, néna dé piman la, pa bezoin bonpé, hein. É Toto la ramas dé troi ti sosis pou bouyi déza. Donk, i rès, tout lé bouyi, lo sosis, hein. Zis pou mèt dan lo gro piman, in ti pat dési, la, pou dir amoin, ou sa fé in pat, ouais, ou fine fé in dé konmsa. Mi fé in pat avèk, dabitid la. Moin na lo modèl Lunos, moin. Hein. Ali fé bikarbonat, la farine. Ouais, ouais. Hein, hein. Apré, in ti pé d'sèl, in ti pé poiv. Ouais, ouais. É sa, sé in fason. Apré, néna in pé i fé ke la farine é dé zèf, é, ouais, i mèt zafèr. Sèl, poiv. Lévir. É lévir dedan pou fé monté. Mé lo lévir, mé non, André. Non, mé amoin, si néna bikarbonat. Ma gardé. Si néna, fé bikarbonat, konm, mé la pat au-dessus du piment farci, na pa bezoin d'èt tré, tré gro, li, hein. Non, non, fo mins mèm. Fo li mins, hein. Ouais, ben. Voilà. Normalman. Pa tro li mont, hein. Apré, i fo voir koman. Alé, gardé, ou koné lafèr ? Ouais. Bien mout barb, té. Donn aou osi, hein. Ah, non, mé gard, parske sinon sa la, hein, é ou sera pa osi bo, parske sé lo bag ki relèv amoin. Ki relèv aou. Moin, vilin. Non, mé ma bezoin in bag konmsa pou relèv amoin in pé osi, moin. Bon, sa, mi koné koman mi fé. Bon, sa, ou koné koman ou fé. Sa va dé zafèr pou fé la pat. Ah, nou, tout ankor isi bag, nou, hein. Fé la pat. Ouais, ouais. Bon, alon, sa trap la pat, bon. Mi da ou, moin, si ou vé. Mi vé pa, non, lès pa. Ou, mi koné. Ou fine donn amoin konbien ? Konbien fine donn amoin ? Hein ? Voilà. Bon, nou gard. Alé, alon gard, hein, Toto ki avans son rougay sosis la. Parske fini, tu vois. Hein ? Ou di amoin zis konmsa, aroz in ti pé lé zoignon vèr dési, parske ou la pran zoignon vèr solman osi, hein. Ati, i mélanz pa avèk kotomili, ni pèrsi. Mé i dépan d'apré lo moun, li vé mélanzé. Ah, ou sé zoignon vèr solman, hein ? Gro piman. É gro piman. Konbien gro piman, sé zoignon vèr dési, hein ? Ouais. Voilà. Nou na dé sou marmit. Christelle, koman sa va ? Akoz ou lé an zone fluo konmsa, oh ? É kosa ou la arivé ? Mon min lé zone. Akoz mon pié lé zone. Mon pié lé zone. Mont in kou d'pié la. Bin, ah, lo bokal safran la tonm si pié. La shanté. Voilà. Eh bin, eh bin, eh bin, eh bin. La, mi ouvèr par desi. Étinn desi. Voilà. Lé zoli. Donk oui, trankil, mintnan, dé pla lé fini. Ah. Calix, sé pa débrouy ali, mintnan, hein, son tour. Hein ? Mé Calix, sé asir ali, pa de problèm, li. Hein, lé bon ? Ok, à tout de suite, alors. Bon, la sosis fine kui. Le kari de kamaron osi lé fé. Ouais, rien pou razout in ti pé de vèr su le kamaron. De ri lé kui. Ouais. Le sos sitron lé fé. Ouais. La, laba, i sa prépar piman farsi. Hein, kan sa prépar. Bin, piman farsi. Bin, lé bon. Apré sa, atak ali. Lé bon. Zot i shèrsh koi ? De la levure, mé levure, néna. Si, si, lé an dsou, la, dan le trik, la. Hein, an dsou, an dsou, an dsou, dan le plakar an dsou. Ah, dakor. Ouais. Nou trouv in ti èf. Fé pa bonpé, nou, la. Non, in ti pé, in pé de farine, in ti pé levir, de sèl, poiv, sé tou. Sé bon, bin voilà. Bin, ma fé, promièr foi, mi fé de sèt fason. Ah bon, bin, lé bon, alor. Dabitid, sé avèk farine é bikarbonat. Ouais. É la, sé avèk poud maniok. Poud maniok é dé zèf, ma zamé mèt. Ah bon. Ma mèt in kou. Bon, on va voir. Non, non, la farine lé la. Ouais, la farine lé la, alor. Ouais. Hein ? Voilà. Mé in gran bol, la, hein ? Hein ? Ah, in gran bol. Bon, bon, sa, batri. Lé bon. Fo in préparasion. Voilà. Lé bon. On va laisser reposer, ma prépar mon piman. Lé bon, alor. Ok, Jean-Claude. Batay avèk le plakar. Gard pa sa, non ? Sa, madam, gato, sa, non ? Bin, levure chimique, Levure chimique, voilà. Mèt moitié, asé, non ? On regarde la date quand même, é gard sa. Si, mé... Voilà, la farine de blé lé la. Farine de blé, hein. Bin. Voilà. Et puis là-dedans, on a de la levure. Et ensuite, on a un œuf qui a été écrasé. Sa mèm demoun la ? Ouais, pa bezoin fé bonpé, oui, bon, in dizèn, alor. In dizèn, lé bon, hein. In dizèn gro piman. In ti pé de sèl dedan osi, hein. Sèl, poiv, hein. In ti pé de poiv dedan. Ah, sé sa. Asé, ouais, pa bezoin bonpé. Parske le sosis fini, nou pran la shèr de sosis. Ah ouais. Fine déza été asézoné in foi. Ouais, ouais. É la, in zèf par desi. Voilà, hein, pou ke li devien in ti pé de koulèr zone. Voilà. Voilà. Apré, nou razout dolo. Apré, nou razout dolo, épi apré, nou fé de pat. Mèt in pé de lé osi, mèt in pé de lé, moin, normalman. Ouais. Mèt dolo, moin. Dolo, omoin, konmsa, lé pli fasil, ouais. Pa tro sèk. Voilà. La, i fo razout dolo osi. Bien sûr. Sé bon, mon frèr. Mèrsi. La, la pat i komans monté, hein. La, lé bon, la. Lé bon, hein. Voilà. Bon, malérèzman, nou na pa tro le tan pou lès ali in pé repozé. 1 èr d'tan. 1 èr d'tan. Sé bon. Li va repoz dan le poêlon. Ouais, repoz dan le poêlon. Lé bon, alor. Mé normalman, i fo lès la pat repozé, anfin, la pat, se trik-la, mi koné pi koman i apèl sa, moin. Lès ali repozé, hein. Hein ? Mèt in ti pé d'luil, moin, le pat lé pli tann. Mèt in ti pé d'luil dedan, alor. Hein, moin, li vien fé pli mins, pa bonpé, pa bonpé, in ti pé mèm, pli mins si le piman. Voilà, hein. Pa li lé épé. Voilà, hein. Voilà. Ah, la, mon sos lé bon, hein. Ouais, alé. Ouais, li va trè bien, hein. Ah ouais. Ah, osi bat la pat. Bin, mi bat la pat, moin, tazantan. Bin. Ah, mi bat le pié, moin. Bin, défoi, mi bat la kanpagn osi. Ah. Ah, je bats la campagne, tu bats la campagne. La campagne, pourquoi la battre ? Elle t'a rien fait, la campagne. Ouais, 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 y a pas rien fait à moi. Ouais, mais ça dormi dans la campagne et tout ça. Hein, ça, c'est Corneille, je crois, qui a écrit cette poésie-là. Voilà, je bats la campagne. In ti torshon desi. Ouais, omoin, li prézèrv ali dé zinsèk. Prézèrv ali dé zinsèk, de tout sa, épi li repoz in pé. Torshon lé prop, sa, solman lé tashé. Lé tashé, oui, non, mé lé prop, la. Bon, ouais. La, mi sa prépar mon piman, boir in kou. Lé bon, alé, alon. Boir in pé dolo. Lé bon, alon boir in pé dolo. Hein ? téléfone Alain. Di Alain, mèt son pins épilé. Pins épilé, alor. Koman mi tir lo grin dan lo piman ? Ouais, la, i fo ou anlèv tout, ou koup ali an dé, épi ou anlèv tout lé grin dedan. Oui, mé fann ali solman. Fann ansanm. Ou fé in trou. Voilà, la, konmsa mèm, la, lé bien, la. É la, i mèt lo ti kok tout avèk, la, in. Bin, la, dé, troi ti grin la, mi mèt ali, lès ali. Voilà, lé bon. Li lé in ti pé la gèl. Voilà. É pou ou rajout la shèr dé sosis dedan, voilà, avèk ta pat ki se repoz, in. Li repoz, li la, lès ali repozé. Lès ali dormi, in. Ouais, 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 ouais. Isi i repoz, mé isi i repoz la pat osi. É apré de luil, parske la, ou na la boutèy d'luil, in. Apré, i fo revnir a luil, sa, in. Ouais. Sé bon. Voilà. In. Tiens, in pé piman, parske si Annie i èm pa piman, i tonm dési, va. Bin, lé bon. Apré, i fo lès la plas pou mèt osi la shèr de sosis dedan, in. Apré, sosis, sé kat. É sa, kan ou fé, mé lé kat, alé, bin. Fé pa bonpé, nou la di, fé in dizèn, in, parske nou lé pa nonbré, in. Regard, banna lé pa nonbré laba, in. Donk, in, voilà, in dizèn konmsa, zis pou montré o gran piblik koman sa i fé. Mé lé pa tro konpliké. Parske nou, la fars zordi, nou va mèt de la shèr de sosis dedan, mé apré, ou pé fabrik in fars tradisionèl, in, osi, in. É sé sosis ki la été fabriké Kanal Austral, mèm, tout fason. Ouais, ouais. Non, shé Alagama, sé sa, in, parske sa, Kanal Austral, la pi, parske Milien la shant. É rougay sosis. Koman ou la fé sa, ou, Milien, ou ankor ? Sosis poison, sosis poulé, Toto la fé. Sosis poison, sosis koshon, sosis poulé, lé bon pou manzé. Ah bon, Kanal Austral dan la plas. Bon, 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 ou la vi sa, in ? Bon. Mé la, sa ou fini ali, alor, trankilman. Lé trankil, bin. Lé bon. Apèl amoin in instan. Lé bon, apèl amoin. Bon, ankor in ti pé d'luil. In ? Nou na d'luil laba, voilà, dan la rézèrv laba, in. Bon. É la, lo bann piman lé pré. Ou sa farsi lo piman, épi ou sa rajout ali dan luil, in. Voilà. É ou sa anrob ali in ti pé de out bann, dan out pat, in, osi, in. In ? Voilà. Sa la fé, ou la pran la shèr a sosis, la, la lash dedan konmsa. Bin. In ? La, mi sa mèt ali de luil la, lé bon, mèt in ti pé de pat la, anrob ali dan la pat. Bin. Konmsa. Voilà. É bon, i sap pa dedan, in. Sa pa, ouais, ouais, i sap pa. Dabitid, i fo dé gro piman in pé pli gro, in, mé la, aktièlman, konm sé pa la sézon, sé livèr, donk piman lé in pé pli pti, mé lé pa grav, konm di Malgash. Koman i di sa, la ? Ti manine, non ? Ti manine. Ti manine, sé pa grav, sa. Inkièt pa, lé bon, voilà, in, donk, mi anrob ali dedan, luil lé bien sho, épi nou lash ali dedan, konmsa. Voilà, gard koman li revien tout suit, la. In instan, li mèm va drès son kor. Li mèm va drès son kor. Mank in pé de luil, in. I mank in ti pé d'luil, ouais. Fo noyé ali. Fo noyé ali, sa. Bin. Non, nou la fé in ésé, la. In ésé, bin. Fo mi revien. Mé bon. Ah, lé bon, sa va bien. Oh, bin, bien. Voilà. Parske lo piman, fo pa li tro, tro, tro kui. Fo li tro mank in ti pé. Épi la shèr sosis dedan lété bouyi bien. É donk, di kou, li lé déza kui. É la pat dési, lé kroustiyan. Voilà. Ou la gard la pat la, koi. Ou la gard in pé dan la pat, ou ? Ou ankor, li in pé, ou alor ? Ah. Ah, ou vé ke la pat lé in ti pé pli for. Non, mé li fèrm la mézon. Li fèrm la mézon. Ouais. Voilà, bin, fèrm la mézon, alor. Fèrm la mézon. Lé bon. É la, ou va romèt ali dan luil, la. Désann kont, la. Ah. Voilà, la, li gingn son kont. Ma poin si de luil, ma poin si la pat. Néna pi de luil, la ? Non, mi gingn rajout de luil, gingn rajout in ti pé. Bin, in, mé bon. Ah, la, oui. É voilà. Lo bikarbonat dan lintérièr, la, in, la levure ke nou la mi a lintérièr, sa fé gonf ali in ti pé, la. Voilà. É dan sopalin konmsa. Épi ou lès, atann, tiens, la limièr la, la. La limièr, sé in ti, tout bann limièr la. Faudra revoir le nombre de hertz dans les lumières. La, donk, lé sosis la, ou grène ali in ti pé. Ouais. Épi ou mèt ali dan bann piman ke ou la fine dégorzé dé grène. Parske an fèt, sé lé grène ke néna la konsantrasion de sa i fé, i bril la figir, i bril la boush, la. Voilà. Ah. Donk, kan néna pi de grène dedan, la, li bril pi tro bonpé, in. Bin, lé grin fine sapé, li. Lé grin fine sapé, voilà. Égzaktoman konm la po la fine sapé, la, ou pran rienk la shèr de la saucisse là. Voilà. Ou grène ali konmsa. É la, ou rajout dan le piman. Rajout in ti pé de luil, omoin i noy le piman bien. Ouais, voilà. Bin la, mi donn in ti kou d'min a Calix parske, an fèt, koman la, la, sé tousèl, in. Donk, sé la shèr sosis, la, la. Voilà, shèr sosis konmsa, la sosis konmsa, nou la fé bouyir la sosis, nou pran la shèr a sosis é nou mèt dedan konmsa. Voilà. In, Calix, li repran. Li. É apré, li pas dan la pat. Donk, la ti pat ke nou la préparé talèr la. Bin. É apré, la, ou noy ali dan luil. Bin, fo nou lé a troi pou fé sa, normalman. Ah, bin oui, mé na pa... Promié foi mi fé. Ah bon ? Zamé fé, moin. É bon, koman ti remèt laba, mé in ti pé pla, la. Alé, nou va in ti pé pla. Voilà, donk la, nou ékart konmsa. Ou la vi koman nou ékart ali la ? Konmsa, é nou lash ali dedan konmsa. É apré, nou na in teknik, in. La teknik, la, konsist a apiyé avèk le pous konmsa pou ke tout la shèr a sosis i revien bon dedan konmsa. É la, voilà, nou na, donk avan, nou na in gro piman. Apré. Voilà, avan é apré. Pandan. Bon, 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 oui. Ou na in bon ti manèv koté ou, lé bon alor. Ou na in ingénieur dèrièr ou la. Alé, mèt le ti zasièt koté ou. Konmsa, lé pli fasil, pa bezoin kouri. Bin. É ou la gard kan mèm in ti pé gro piman, anfin, lé grin dedan. É non, moin la prèsk tout, moin. Parske konmsa, lé pa tro for. Bin, tout momon, mi koné, i èm pa. Ouais. Bril pa. I fo bonpé d'luil pou sa, in. Bin, talèr la, ma démar tro a zéro luil. Donk, ouais, i fo trapé, kouvrir. Promié foi mi fé piman farsi, moin. Ou la zamé vréman fé sa, ouais. Zamé fé, non. Mi koné le teknik a pé pré. Apré, i tèst ali. Apré, si in moun i di konmsa, sé pa konmsa i fé, sé pa grav. Sa fé déza le bon, in. Ba, fo pa di kan nou gingn manzé, nou. Voilà. Fo zis pa lès ali brilé. Oui, mé i avans bien, in ? Sa va, ou la gingn kou d'min. Voilà. On a dégorgé le piment, on met dedans, comme ça. Et après, la technique, c'est on appuie comme ça. Exactement comme on féconde la fleur de la vanille. Comme Edmond Albius a fait. Il a soulevé le pistil, hein, et puis avec le pouce, il a fécondé la fleur de vanille. Voilà. Hein ? C'est pour ça que Sainte-Suzanne, c'est la ville phare, la ville de la vanille aussi. Voilà, avec Edmond Albius. Eh oui. Hein ? Voilà, voilà, hein. Salut. Quoi ? Piment farci. Arèt fé tèt konmsa. Mais j'ai jamais vu du piment comme ça. Mé sé parske lé pa ankor kui, la. Voilà, tu veux goûter ? Non. Sé sosis. Sosis. D'accord. Hein ? Sé la shèr de sosis. Sé zis ke li lé pi dan son, bin, li lé pi antié, koi. Bah, c'est du saucisse, quoi. Bah oui. Le sosis bouyi, lé bon konmsa osi, hein. J'ai jamais vu quelqu'un qui met de la saucisse dans un piment. Ben, ça s'appelle des piments farcis. Ah, j'ai jamais vu un piment farci. Alors, on peut faire saucisse, on peut faire aussi quoi, avec la morue, non ? On peut faire avec n'importe quelle farce. Une farce, là, hein, c'est très simple, hein. On prend soit de la morue, soit de la viande, du poisson éventuellement, ou, je sais pas, même avec une sardine, par exemple, hein. On va essayer, hein. Sel, poivre à l'intérieur, un petit peu d'oignon vert à l'intérieur, mélanger tout ça avec un petit peu d'huile pour que c'est un peu gluant, mais quand même, ça reste appétissant. Bien sûr, le roi lion. Ah oui. Ouais, CF le roi lion. Oui. Se conférer au roi lion. Et donc, du coup, avec cette farce-là, on peut mettre même un petit peu de champignons noirs à l'intérieur. Ah, ça, c'est bon aussi, les champignons noirs. Mais par contre, faudra prendre les piments un petit peu plus gros, parce que si on met tous des trucs dedans, on est en hiver, il y a pas beaucoup de gros piments. On va partir chercher un petit peu les gros piments un petit peu partout. On n'a pas trouvé là, que les piments moyens comme ça, mais si on a des très gros piments, hein, on peut faire farcir un gros piment comme ça avec la farce à l'intérieur. Et ensuite, l'idée, c'est de trouver une pâte qui enrobe tout ça. Une pâte à crêpes, une pâte, ce qu'on veut, hein. Nous, nous avons pris aujourd'hui de la farine mélangée avec un petit peu de sel, de poivre, un petit peu de levure, hein. Mais du bicarbonate, c'est mieux parce qu'avec le bicarbonate, là, il monte un petit peu mieux. Et mélanger tout ça. Et même dans cette pâte-là, on peut rajouter un petit peu d'oignon vert à l'intérieur pour que, au-dessus de la pâte, un petit peu d'oignon vert. On enrobe tout ça, on met dans l'huile, et on attend que ça cuit. Et puis après, c'est bon, c'est fini. Prochaine recette. Pas compliqué. Prochaine recette. Voilà. On va tester. Quand t'as rien à manger, Tu vas faire du piment farci, par exemple. Voilà. Oui. Bon. Soirée piment farci aujourd'hui. C'est un peu comme, comment on appelle ça ? C'est une salade, je sais pas quoi. En fait, ça existe des salades, je sais pas quoi ? Non, mais j'ai oublié le nom. Ah, donc, on dit salade, je sais pas quoi. La salade de la dame blanche. C'est quoi la salade de la dame blanche, là ? En fait, c'est un concombre. Tu fais un trou dedans, tu mets du maïs, du thon, des crevettes, du... Comment on appelle ça ? Tu poses la question à toi-même. Voilà, sel, poivre, tu assaisonnes. De la moutarde aussi. De la moutarde. Oui, oui. Et pour fermer, tu prends une tomate cerise et après, ça fait une salade emportée. Ah, d'accord, une salade emportée, c'est-à-dire que tu vides la concombre, tu mets tout dedans, et puis tu manges comme sandwich. Merci les réseaux sociaux, hein. D'accord, d'accord. Et t'as vu ça à Paris, là, parce que tu étais à Paris 2 semaines et demie, 3 semaines, là, hein ? Ouais, en France, un peu partout. À Cognac. À Cognac aussi, hein ? Oui, et nous remercions aussi toute la famille qui l'a accueilli nous. Ah ouais. Ouais, pour cette période-là. Dans toute la ville. Toute la ville de Cognac. Mais il y avait quoi ? Bah oui, non, ben, ça, on va voir après. Mais bon, oui, parce qu'on a filmé un petit peu, donc du coup, nous, on aura peut-être un petit mini vlog. Donc, pour voir un petit peu, bah, la France, c'est quoi ? Tu fais pas un petit peu en trop, là, non ? Ah oui, comment il appelle ça en fait ? Big up Tao. Big up Tao. Et c'est tout. Tao, bah, Yoni aussi, Maria. Yoni, Maria, Tati Lindsay, Tonton Jérôme, Tati Marie-André. Tati Marie-André, Tati, Tata Gwen. Tata Gwen, Tati Naïma. Tonton Jean-Laurent. Tonton Jean-Laurent, et c'est tout, quoi. Voilà. Eh, la trouv son bout par isi, hein. Par isi, la trouv son bout. Sa, sé koman mi mèt sa la, il faut baisser le feu, hein. Qu'on baisse le feu, qu'on baisse le feu. Voilà. Oula, il est un peu chaud, hein. Ouais, le dernier est meilleur. Voilà, le premier, c'est un peu... Oui, parce que les premiers, c'est un petit peu cramé parce que le feu est un peu fort. Donc, il faut baisser le feu. Ouais, son dosage de feu. Eh, première fois, ou fé in afèr. Ah, bah oui, bah oui. Il faut apprendre, hein. On apprend tous les jours, hein. Pèrd pa lèr, pourvu k'ou gingn manz ali. Voilà. Lé manzab, lé bon. Pou manzab, lé bon, li, sosis, bon, sosis, manz tout sa. Mais oui. Voilà. De toute façon, elle sera pas plus brûlée. Des saucisses farcies au gros piment. Normalement, c'est pas gros piment farci. Ouais, j'appelle ça piment farci, hein. Après, nou koné pa forséman dan koi néna dedan. Des saucisses farcies au gros piment. Voilà. En fait, il faut que l'huile est au moins entre 70 et 80 degrés, hein, à mon avis, hein. Hein. Je ne mettrai pas ma main dedans, mais il faudrait que l'huile est entre 70 et 80 degrés. Mais il y a des petites machines qui, donc, comme ça, on peut mettre dans l'huile, comme ça, pour voir exactement la température. Des petites aiguilles comme ça qui se vendent pas très cher, on peut en avoir ça pour 10, 15 euros, même 12 euros, on peut en avoir dans des petits magasins comme ça. Et ben voilà, c'est bon. Regarde ça, ça fait un gros pan. Sa sé le dernié. Ouais. La, li resanm in piman farsi. Ouais. La, li resanm in piman farsi poiké. Un peu cramé. Un peu cramé. Poiké. Voilà. Et l'huile qui est trop chaude, hein. La, lé bon, la. Il faut pas que l'huile est trop chaude, alors, parce qu'en fait, la crêpe au-dessus, la pâte est brûlée et l'intérieur n'est pas encore cuit. Il faut que l'huile soit juste à la température. Et donc, quand je dis entre 70 et 80 degrés, c'est vraiment ce qu'il faut, hein. Je fais une crème brûlée. Ah ouais, ouais. Là où ça fait un piment farci brûlé. Non, la, lé dos la, gard koman li pran son tan la. Mais ah ouais, mais voilà. Ouais. Après, faut avoir la patience devant le feu, hein. La patience et salir la main aussi, hein, parce que là, faut pas être délicat. Vréman, na le sat pou nétoiyé la, la. Faut pas être délicat, hein. Ben oui. Toi, t'as fait quoi de... Non, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, ah, la, hein, parce que on n'est pas nombreux ce soir, et donc, après, encore, regarde, regarde ça, hein. Kari langous, sa. Et puis après, on a le rougay sosis de l'autre côté. Ça va, hein. On est tranquille. Avec un petit peu de riz seulement, hein, un petit peu de piment, parce que, ben, on a fait des piments au citron aujourd'hui. Avec ça, à mon avis, ça va être bon. Pas besoin de plus que ça, là. Là, c'est juste un petit amuse-bouche. Voilà. Ça, c'est un petit amuse-bouche, bouche, pardon, et pour montrer un petit peu la technique, parce que, comme on dit tout à l'heure, on a mis, nous, de la chair de saucisse à l'intérieur, mais on peut faire sa farce comme on veut après, avec même du blanc de poulet qui sert, tout ce qu'on veut, hein. Généralement, un petit peu partout sur le bord de la route, lorsqu'on a des piments farcis qui se vendent, parce que ça se vend sur le bord de la route, hein, aussi, ouais, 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 ou dans des petits shops un peu spécialisé dans les samoussas, bonbons piment et tout ça, forcément, le piment farci, il est toujours à côté. Et la plupart du temps, dans 90 % des cas, on utilise de la chair à saucisse à l'intérieur. Généralement, saucisse de porc, parce qu'apparemment, c'est meilleur, mais on peut utiliser aussi des saucisses de poulet. Voilà. Hein ? Bon, ben, et puis, saucisse, c'est plus facile, hein, elle est déjà pré-cuite, oui, tout est prêt. On fait bouillir la saucisse et puis après, on l'égrène un petit peu, puis on met à l'intérieur. Comme on dit tout à l'heure, il faut que le piment soit un petit peu plus gros pour qu'il y ait un petit peu plus de farce à l'intérieur. Hein ? Là, aujourd'hui, on a eu des piments un peu plus petits, mais c'est pas grave, hein, Kalitin, c'est joli quand même, hein. Ça va, hein. Piment l'hiver. Piment l'hiver, voilà. Piment l'hiver. Piment l'hiver, les meilleurs piments. Les plus forts ? Ben, voilà. Oui, oui. Parce que ça, c'est des piments qu'on a pris sur des piments de Bassin Labou. Ici, ils sont pas très gros. Ici, ils sont pas très grands ici. Mais si on a des piments un peu plus gros, c'est peut-être que ça vient pas ici de La Réunion, que ça vient d'ailleurs aussi, hein. Donc après, on sait pas comment ça a été cultivé, hein. Aussi, parce que les gros piments comme ça, là, actuellement, pour en trouver, il faut vraiment que ça vient d'ailleurs, hein, parce qu'il y en a pas beaucoup ici, hein. Kan ou pran in piman farsi la stasion, sé le doub de sa. Ah ouais. Le doub an volim. Ouais, mais il y a beaucoup de pâtes dedans. Il y a beaucoup de pâtes. Avant que tu arrives à croquer ce qu'il y a à l'intérieur, il faut que tu consommes toutes les pâtes, tout ça, et votre ventre est plein avant même d'arriver à l'intérieur du piment farci. Ok, nous, généralement, un piment farci, il n'y a pas énormément de pâtes, on consomme plutôt le piment lui-même, hein, la peau du piment, c'est cette peau verte là, et la farce qu'il y a à l'intérieur, hein. Mais si on a des piments farcis avec énormément de pâtes au-dessus, il n'est pas forcément meilleur. Pas top, top, top. Et puis après, il y en a qui font les piments farcis, oui. Il y a beaucoup, beaucoup d'huile à l'intérieur. Déjà, au départ, tu es rassasié. Dès que tu commences à manger tes piments farcis avec beaucoup d'huile, donc c'est pour ça que les piments farcis, il faut que ce soit un peu, pas beaucoup d'huile, exactement comme Calix a fait là, avec une huile qui bouillonne pas comme dans des, parce que nous, là, on a fait à la poêle, là, mais dans des endroits où on vend ça un petit peu partout, on le fait pas dans la poêle, on le fait dans des grosses friteuses, là, où c'est rempli d'huile. La température est dosée. Ouais, est un petit peu plus fort, et ça va beaucoup plus vite. Ouais, mais ça plus vite, mais bon, c'est bon, après. Et le piment lui-même absorbe énormément d'huile. Donc, pour le cholestérol, c'est pas très, très, très bon, hein. Moin, la moitié, donn amoin la moitié. Nou va gouté, nou va voir. Hein ? Là, on sent direct le saucisse. Ah oui. Pareil que bon. Ah, bon. Impeccable. Chaud seulement, non ? Impeccable. Non, ça va. Non, non. Ah, tout de saucisse à échapper. Pas grave, maman, le piment. Ah ben. Non, mais c'est bon. Bon, oui. Bon, allez. Très bon. Pas pimenté, rien. Et Calix qui me dit qu'il a jamais fait un piment farci, c'est la première fois qu'il fait un piment farci. Donc, pour une première, c'est un coup de maître, hein, quand même, hein. Bien, hein. Pas mauvais, hein. Calix, merci, hein. Ah ben non. Très bon, hein. Lézot, mèrsi donn amoin la posibilité aprann fé piman farsi. Bah oui. En direct. Il faut essayer, hein. Apré La Rényon, la, tout zafèr nou fé apépré le mèm pat. Ouais. Ou koné ? Comme le Une pâte à beignets et la tarte à beignets, c'est toujours presque la même chose. Une pâte à beignets, c'est de la farine assaisonnée, sel, poivre, et soit de la levure, un petit peu de bicarbonate éventuellement, un petit peu de l'eau. Et puis après, on mélange tout ça, et ça, ça nous fait une pâte à beignets. Faut tremper, ouais. Tranquille, hein, on peut faire ça, des crevettes farcies comme ça, enfin, pas farcies, mais des beignets de crevettes comme ça. On peut faire donc, du coup, des piments farcis, et qui sont en forme de beignets, comme ça, mais on peut utiliser beaucoup de choses, hein. On peut même utiliser des cuisses de poulet aussi, qu'on a préalablement, bien entendu, cuit, et on rajoute dans une pâte à beignets comme ça. Ouais, Fé rien. Fé rien. Bon appétit. Arèt, si sa manzé. Ouais, ouais, ouais. Ou la di tout de suite ke l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Sé pa l'alcool, sa, sé du vin. Ouais, ouais, mé, bah, sa, sé in pik Sin-Lou kan mèm, mé bon, Sa, sé du rézin, ji de rézin. Ouais, ouais. Alor, lé bon. Lès amoin boir trankil, réfléshi amoin, ta fé plèr amoin avèk zagnon. Bon. Bon appétit. Merci. Ah ben. Hein, pour le petit cari langouste, le petit rougail saucisse et le petit piment à côté, hein. Hein, bien sûr. Bon, mé la, sa y est, la, ouais. Ouais, ouais. Hein, et Calix qui a fait le petit apéro. Hein, ou la fé lapéro, ouais. Ouais. Avèk lé bégné de piman. Enfin, piman farsi, hein, konm di piman farsi. Ben, nou yèm farsi isi, nou la farsi bonpé. Nou la farsi avèk ou zordi, alor. Ben. Bon, alor. Bon, langous, rougay sosis, mi koné pa si lé dé i va avèk, mé lé pa grav. Ben, apré, shakinn la di i anbras sa fanm a sa manièr. Ou pé manz lo sosis, lo langous. Ben oui, mé apré, i anbras sa fanm a sa manièr, mé osi, i anbras osi lé zom a sa fason, hein. Ben oui, la ou fé du patriarkal, ou la, hein. Ou fé du patriarkal. Ah bon, sa i vien de sorti, sé bien. Oui, sé kan ke lé zom i dirij, i di, sé sa ki fé tout la, hein. Ouais. Hein, shak om, shak mari anbras sa fanm a sa fason. Oui. Ou fé du patriarkal. Dakor, dakor. Mé bon, hein, ou fé du matriarkal osi, hein, nou la poz la késtion o fanm osi. Demann, demann. Mé bon, mé bon, sa pa demann bonpé, hein. Hein, ouais, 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 ouais. Franchement, nou la fé, hein. Oui, oui, nou la fé, mi pans, oui. É ouais, amoin, si mi mèt in animal la, si mi inkarn amoin in animal la, mi mèt konmsa. Koman ? In langous, poukoi ? Oui, koman i sis mon ké. Mé ou la, Miguel ? Ou lé inkorijib, hein ? Non, mé inkorijib. Sé sa ki langous mèm sa, non ? Ah, mé non, mé banna, ben, ou koné, si sa tèt poison, ou si sa ki langous. Voilà. Hein ? Je n'entends rien, je vois rien, je suis le trois petits singes. Il paraît qu'il existe un quatrième actuellement. Ah bon ? Oui. Avec le numérique, il existe un quatrième. Un quatrième. Un quatrième. Ah bon. Ben, hein ? Ma dékouvèr. Voilà, voilà, voilà. D'accord. Hein, j'utilise pas l'IA. L'IA ? Pour découvrir les autres. Ah ouais ? Ouais, sur le quatrième petit singe. Bon, allez, bon appétit. Merci, Jean-Claude. Azot osi, bon appétit, zot tout, hein. On se retrouve, hein ? Bah oui, nou retrouv, hein. Ma fine pran mon ti... Ah, ou pa langous, ou, alor, hein ? Non. Yèm pa sa. Si, in ti pé, dépan. Mé la, ma lès pou banna. Lès banna. Oui, mé lavé asé, hein, larjman. Mi manz in ti rougay sosis pou ke... Ah, lé bon. Ou lé pa tro fou de mèr, de tout fason. I dépan. Non. Bon. Donk, ben, mi vé pa dir plis, hein, parske apré, shak foi, tout le moun i mouk amoin parske mi manz pa rien. Donk, si, mi manz de langous, mi manz dé krevèt, mi manz in pé de poison, i dépan kèl. I dépan koman, mé voilà. Ben, ou lé plis tèr ke mèr, de tout fason. Oui. É tèr o dé pat. Tèr dé pat. Ouais, pa kat pat. Mé bon. Voilà. Bon, alé, nou sava. Ben, nou sava, nou retrouv, hein, la prochaine fois, comme toujours, sur Kanal Austral.